modimo a tlhonolohatse bomme le bontate le kwalo di dule modimo a tlhonolohatse lentswe la me ke le reng modimo a tlhonolohatse ha re atamela ka gare re gopola lentswe modimo a tlhonolohatse Joshua a thatogela ko bathong modimo a tlhonolohatse raya batho o re ba ipakaetse mehago e tla re matsatsi a le mararo a isa fete ba ba kgabaganye Jorotaneng modimo a tlhonolohatse lentswe le ke la go kgabaganya ke lentswe le ke ratang go rutwa ko go lona go na le Jorodane e tshwantseng go kgabagangwa noka e ke batla go itse ke eng a e kgabagangwa mehago go tlhokagala ehe mathata ke gore se ke batlang go tlhagisa ka sone kwa Jorodane ga go tole mehago e tsenneng because go na le inspector yo a dutseng teng a lebeletse ka tshepo gore na a mehago ke e apeilweng sentle mathata ke inspector modimo a tlhonolohatse ga nna go sena molebedi kwa nokeng ye kgabagangwa nnye nkwa meago ntse re siametsege modimo a tlhonolohatse mathata ke go ipaakanya re baakanya ga kae modimo a tlhonolohatse ga re atamela ko go yone a go na le metsi a re tshwantseng go a raralanela kana no ka itse sa metsi modimo a tlhonolohatse ga ke tsane e rangwagela gore le kgere go sena sepe mo go yone ke tla utlwa ka wena modimo a tlhonolohatse modimo a tlhonolohatse kana se ke go tlhagisang ka sone kwa Jorodane go na le molebedi yo a lebeletseng ba ba tsena gore a mehago ya bone a ke ka tlolang Jorodane modimo a tlhonolohatse mare ke tshologetso ya lefatshe le go terao le rua lefatshe le rao le rua leo rao le rua le ko kae mathata ke lefatshe le o wang go le rua modimo a tlhonolohatse ke tshosa ke le ntse go go tshenolo le le buang ka gore ga go kita go tlhola go nna le selelo le ha le bohutsa lo tsa pele di fetetse ruri Anne monte, di va sono. Yebe monte ke roke. Kale ba kala go di kele tse di phimula di rumo mathongana. Mathata ke gore
gata ga nke go thola go nna le selelo la ha ile bohutsa dilo tsa pele di hetsetse ruri ke a go tsa ka dilo tsa pele go di hetsetse ruri ha nna gore ba ruti ba ta go lu hore ma thamba dilo tsa pele di hetsetse ruri ga go ke tsa go thola go nna le selelo la ile bohutsa mathata ke gore dilo tsa ka tse di a go dirwa sesha Modimo wa tlhanwa ja le bonna le bontate ga re ya kotu modimo wa tlhanwa tse na le lentswe go go modimo wa tlhanwa re tatele se bile ke bolwa ke gore a ditse size ya kaitsa di ha modimo wa tlhanwa ya tsamaile modimo wa tlhanwa ja no wano o mpatrek ya ra kentse modimo wa tlhanwa ga ya meke hore re tshwanetse ra bua re lebile go Modimo wa tlhanwa haleluya re ga di makwamara modimo wa tlhanwa ha ke tsa go bone ba na le tsefela sa ba soperang modimo wa tlhanwa ke tsela tsa lefatshe ke tlhoboganye le tsone ka Jesu o to wa ga gare go nna ka matsatsi le matsatsi modimo wa tlhanwa go na go bua motho yo na lebile gore o tsamaile letole modimo wa tlhanwa ha go ta go nna le lentswe le re a go rata ga gago go dira le mo lehatsing jaaka go le godimo modimo wa tlhola gata ya ga e sena na e goroga re nna le bothata ja gore gatoye re bua ka dipounama re sa itse go tawa eng barutile ga le ba itse modimo wa tlhola haleluya ba re bona gore ga go te thato ya gago e dira le mo lefatsing jaaka go le godimo a go ngwa ka motsela go le godimo ra go tsela Modimo wa tlhola bare ke ba tota ba le bolelele re se ka itse nya modimo wa tlhola ke taba ke bare itse gore ba taba nkopise gore go rata modimo wa tlhola go dira le mo lehatsi jaaka go le godimo modimo wa tlhola haleluya bishop ke na le lona mo gompieko ba tala ntaba se tsa go ke na le bothata modimo wa tlhola haleluya jana ga re le ko ba ko tu ke ba tsa mo ha go go rona nta bua kgante modimo wa tlhola ke batla mahabo go go lona bo mme le bontate ke ne ke ra gore ke bua ke go kolegela modimo wa tlhola ba tlhalosile ba rami ba go go modimo wa tlhola ke taba ke le reditse ke taba ke netse mo tsamaisi gore ena on thare modimo wa tlhola le go to go ke ntshele kwa lohela ga ke batle go ya ko teng ka lone modimo wa tlhola ke gopola gore o nkutile dikolo tse ke di ntshitseng ke lebile gore ke ne ke di balancesa ka bona modimo wa tlhola ka lebaka modimo wa tlhola jale ga go ta mo stageng se re lebella gore re lebile batho modimo wa tlhola le ba mo lapeng gore re ne le mantswe a yang ko go bona a ba go motse ja nna mathata a me ke gore ke batla go bolela modimo wa tlhola batla go itse ka me le Jordan gore o tolwa ke ba bantseng jang ke be ke utlwa go dikeletsa ga ke di tla tshimolola ga go kita go thola go nna le sele la le bohutsa dilo tsa pele di hetsetseng gore ja mo ga tsena ke di radio tsote sesha ke o dutse mo setilong modimo wa tlhola la mpolela ka setilo se a bona re station go teng modimo wa tlhola mongwe le mongwe moruti o emela wa mpolela ka setilo gonne se dutse hanne gore mathata a sone me ile gore yo dutse mo go tsone ke mang modimo wa tlhola haleluya ya go ba ka
modimo wa tlhologatse jale bomme le bontate ke taukeletse batswadi ba tiro modimo wa tlhologatse gore ba te ba reele ba yabe ka ga ba itseng ka teng modimo wa tlhologatse ke le dumedise lotlhe mo lapeng modimo wa tlhologatse modimo re thuse modimo wa tlhologatse re ye go tsena ka masheta modimo wa tlhologatse gore tebelelo e se ka yawa le le teng modimo wa tlhologatse batho ba matayo ke rata le wa pele ke bona bangwe ba iphithile ba le kgakala ba iphithilela ke tse ba iphithetseng modimo wa tlhologatse bangwe ba iketile ba le kwa ga mothaga modimo wa tlhologatse yanne ke kopa gore re tsene rotlhe modimo wa tlhologatse re opeleleng batho modimo wa tlhologatse re opelele ba ba hutsagetseng jale ke tlo ke letse ba tshwari ba mosebetsi modimo wa tlhologatse gore ba tla ba re laole modimo wa tlhologatse jale bomme le bontate ke kopa gore le opele modimo wa tlhologatse ga re se re opele modimo wa tlhologatse ke tseela gore ga go tsididi modimo wa tlhologatse tsididi hala ke gore ka ra lwala modimo wa tlhologatse nna re tlogeleng Ikuta ka dijasa ha go tsididi o di mo tlhola nna ne ke tshogile ke re go tsididi ya ka komala ke gore go ditsididi fana o di mo tlhola jale ne ke kopa gore re bineng pina ke tla re kenetse ba tshwari ba tiro gore ba te ba re ise mo ba yang teng o di mo tlhola jale ke kopa se fela se se bogalenyana
ke tle gore go mo diambaretse thata ba kgone go tsena mo go bona lekwalo le moruti a sa tswang go tswa go bua ka lone ke lekwalo hela le le supang kgomotso mo pele ga batho gore motho o na a filwe botshelo mo lehatsheng a tsamaya go ralla Jorodane a go tlola a tshwanetse mofago o sa tselang ka go ya mtini ka go ya mtini go supagala sentle gore mofago wa motho o ne o sa tsena gonne o bone tsela ya gagwe ya e tsereng go bona lefatshe le lešwa le lewatle le lešwa le legodimo le lešwa ka go ya mtini mo go lone go tega go kitla go nna sello le ga e le kuto ke gone mo nakong tse dingwe ga ke ruta batho ke ba raya ke re bona mo lehatsheng go na le di-account tse re tsamayang ka tsone tsa ko bo FNB mare ko le godimo go na le account e re sa itseng gore ga re ya go casha go setse bokae ka go ya mtini ka go ya mtini ke ne ke emela gore ke le emeletse batao lengwe le ntshe di-bandage tsa lona le go motse batho ba ballang ka go ya mtini e ne le go le neela gore le tsamaele go bua ka makwalo a ne moruti a ba mo pele ga lona que tu m'étais ha re bua ka dilo sa pele gore di fetile gompieno re kgabaganyetsa kwa pele ha motho a tsamaya ha tlola Jorodane sekane se moruti a buang ka
ka sone o bua ka motho ya neng a tsamaya gore ha tsamaya go tlola mo Jorodane boammaaruri sekale sa go buiwang ka sone mang le mang wa se bona mo lehatsing ka re tshwarelo o tla bona gore motho o na a na le sekale o imitile re ha robe se boroko o bo bona tlaseng go tulo kana tlaseng go nnang teng kana tlaseng go ditsala o bo bona go ntsha ka go ntshiana ka gobane moruti o na a bua gore le bua gore Jorodane yana sekale go ne go buiwa ka ga eng go ne go buiwa gote le tle le kgone go bona gore a maaruri motho ona ga re mo sepegile mo lefatsheng lena la batlhoko le maima gompieno ana ga re sepega tulo ga nneng a ga tatela se bona gore ha go tlola mo nokang e khibiru ena ha e tlodile hala le gone e ra go nna mo setirong sa bogosi e be go bonagala nka re tshwarelo ena a iketlile ha le ba motho wa modimo a le mo setirong sa bogosi wa bua o iketlile a re basadi ba me disala tsa me a re dilo sa pele di fetile monnang go le utlwisa botlhoko ga ka tlhola go le utlwisa botlhoko ga le ka kela tlhola le bona botlhoko ka gobane modimo ga a le teng o bua ka tsone dilose mme ga a le mo setilong sa bogosi a iketlile a re kagiso ya me ke a le tlogelela ga ke e tlogelele ka batho nna ba e tlogela mo lefatsheng a re mme a dipelo sa rona di sefudwega nka re tshwarelo mme ebile a bua re leina le legolo go na le setlolo sa setlolwana a re letsatsi la leso le legolo go na le letsatsi la motho a solwang ka lona sa ke se buang Jorodane ntate ye o buang ka yone motho ha a solwa batho ba bararo ba babedi mme gompienana ka thulaganyo ya modimo ga gona ope yo o e bonang ka kwa ke jaaka o bona batho ba tletse ke sone sa go teng lona ba le utlwa mokgosi a tamela labele le sego go na le ba ba kwa botlhapelang gobane tsela yana ga gona ope ya o ka e tlolang mme nna re tla ka kgomoso ga gona sepe sa re se tshotseng re koba bohutsana ka gareng go le lapale dilo sa pele di fetile lona le tla nna ntse le lebeletse ngwana ga a bua le mo setirong sa bogosi nka re tshwarela ke bina le mme mmaagwe ga morwa ke bina le mme mmaagwe ga morwa ke sona se re tlang re matha-matha e rile ga re utlwa mokgosi nne re tlodile re ile ko ntlokgolo re ile ko moketing mme gompieno re tlatla le gago go le thata go ntseang ra go gata le bone a maaruri ntate o buile kgang ya tona ga ore Jorodane yana go buiwa ka ga eng hela ka o bona ba tletse basadi ba sile gore ra mo pepetsa motho mo setilong sa bogosi nka re tshwarela haleluya re tla tla
Hallelujah. Kgotso a e be teng. Kgotso ya Jesu. Ke gopola mme yo sente nako nngwe ga le ngwegetse a re checkile ko morwa. Hallelujah. Nna ya robetseng. Ke se mmakgetse ka bana gore mmakgetse wa tshela. Hallelujah. Ke gopola mme yo sente ga ke mmona sente. Hallelujah. Hallelujah. Sente maojaji. Hallelujah. Ha ke morakiri ke kupa gore o re polele gore o mang. Hallelujah. Ha ke go itse. Hallelujah. O re ke ngwana wa ga mmakgetsi ke bina ko smart mart. Hallelujah. Gape ke gore se se ne se nkgata o ne a sa thabele joina go ke dithong. Hallelujah. O ne a apere sente a bantile a supa gore yena il est sole la lettre tobolo. Hallelujah. Kgotso e be teng. Hallelujah. Jonathan, yona wibu. Yona yeo. Kabakala gore motho eno na ithaloganya sente. Hallelujah. Kakare nna kabakala gore ke apara girini ha nyaka ya go blend white. Hallelujah. Thank you sebetse. Hallelujah. Hallelujah. Le mosadi mogolo yo teng mo ntwe go te makgetsi Ke nnete. ke sebini sa ko teng. Hallelujah. Ke sebini sa ko teng. Motho ya nka mosadi nako le nako. Hallelujah. Hallelujah. Ga nka ba ke le yo mongwe nka be ke re nna ke tshaba ka go lentswe la me le lisane mara ke le motho wa rre. Hallelujah. Hallelujah. Ke tshaba lentswe la me mara ga ke le sabe ka baka la gore ke le hilwe. Hallelujah. Ke batla go bua ka lentswe la me le ka motho. Hallelujah. Hallelujah. Ka te gone go na le motho yo na itse go opela thata. Ke nnete. Hallelujah. Ha go mmemile mokete. A re nna ke ya
mobile. Yes. Kita ba bona khantile. Hey, but. Hallelujah. Kantina ko yona yao ya re khantile. Munga le bopo yeta. O ta tsale ntila ga. Hey. Hallelujah. Hallelujah. Apa mare ke na le modisena re. Yes. Hallelujah. Hallelujah. You are ring ari thusa. Hallelujah. Ba tsengela barati. Lentswe ba dilo betsu go twe. Ga go kita go nna le sele. Yes. Silo se topo ka mala ga o ka dira yang wena motho ya tsi. Oh. Hallelujah. Motho ke ya ga go gumpe ka ori mmene o robetse. Yeah, but. Hallelujah. Ene o re nna ke tune dorotani go ba saletse bone. Hallelujah. Le ha go ne go na le yo mongwe. Oh. E wa re yo o itirama yo nna mo tlaseleng nna ke sina yone. Ah. Hallelujah. Ane ali teri ene yo. Yo re ke to mutusa. Kante mara. Hey. Hey. Amen. Hari hey wa tu. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Yeah. Hallelujah. Amogela seemo. Ke a itse gore gompieno. Ke gompieno. Hallelujah. Go sule mmago. Hallelujah. E ne ile mmago motho yo e le ngwana wa gago. Hallelujah. Bana ka je go robetse motho bina se fela ka hateng. O mo rati ya nthata. Ya ikentse motswalele. Ngwana soka sibili. Hallelujah. Isolo le makgetsi ga ke tla go tugela. Re setse le wena. Hallelujah. Hallelujah. Lentswe le lengwe. Le le motho. E ne ile mmopi wa dinkgwana. Hallelujah. E ne ile mmopi. Hallelujah. Motho yo a tewa gotu. Hallelujah. Yaanong ga go tewa yo mongwe yo tshwana le nna go te ya o ya go bona. Ya o ya go bona. Hallelujah. A re go bona. Jorotani ba rona. Amen. Hallelujah. Ke se ka ka betla pele go ntenyana ke tsentse bread wa tsikele ke gospel. Ya mo hello. A go te ke ya porompita. Glory mighty. O ne o le ha kae Amos? Ah. Hallelujah. O ne o le ha kae? Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ne ke re ke tse ho mapo ke dumedise makgetsi ga mmogo le mokgwenyana wa gago. Hallelujah. Ke kita ya ka sente khantile ha nako e ntita. Hallelujah. Ama sasa ke ta dira gata. Hallelujah. Ama sasa na mo jogani re le ka tseba Maria go tswa go phupung ba le thoba sa go le Jesu gayo. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Let me read. Ah. Let me read. Hey. Utapomati bote. Yo, vamos rasta la católica. Ah. Le mató a Lila. Oh. Hallelujah. Hallelujah.
se fela se se monate bishop ka baka la hore le ga o etsa go themo go etsa mo botse ka go etsa haleluya go na le sa se go favorang teng ha se re boitshwarelo jwa modimo ya boba haleluya a se tsena pejana ha le se a sefa haleluya boitshwarelo jwa modimo jona ke a bo bata ha se hape jena sa re o tlhokometse bote ba ba mo rapelang ke bo mang haleluya haleluya Hallelujah. Hallelujah. Kita boleh hari tahu hadres. Kita kini mana sin, kita kini laten. Hallelujah. Le haji. Yes. Dikiri ki babe mo tileng tamara le fa. Ba thokono lo fa. Ki mo sa yona itula le mashi. Ya. Ki mo tona le mathaga thaka ka. Ano ka parale le mo tileng no ka tsega hela. Asa ba tlo o sa ba tlo go tse. Ya. Thokono lo fa. Ki mo sa yona le mathaga thaka. Ya. Nata bua ka jorotani. Le nna ka itlhola mo teng. Ka itlhola go ra le nna nka khona go tsena go jorota re ma tlhogono lo fa re ma tlhogono lo fa
ke motho le re tsamaya go le thata ke beile mo go ena di mo a tlhogonolo e ne le senata e ne le kanta ya mosadi banna a nna e tlela go le thata natso Yes. ke sebini sa ntlo ya jego tswantsho di mo a tlhogonolo e ne se motho o na itshoga di mo a tlhogonolo ke mme mara lefa go motsega ntatara lefala mo ntlong modimo ga go tlhowa e ne le leeto hela la go boela ko gae mokgwa le kgang le monelo ke gore le rona re emetse terena ya teng ya go boela ko gae ka lebaka modimo a tlhogonolofa ke transport ya isang ko modimong modimo a tlhogonolofa ke bua ka leso banna ke bua ka boroko ke transport ya isang ga modimong kgang kgolo ke gore o bo opakile mofago o ntseng yang go tsala mofago wa gago o tsenne moruti wa ga kaje wa crossetsa ko ke le ba mo tlileng gore ke a mo itse Yes. ke ne ke bua gore ke a mo itse sentle ke kanta go robetse letsopa banna letsopa le le robetseng modimo a tlhogonolo ga o ka ke wa tswelela o pakile mofago o tsene ke dumela gore o tla tloga Yeah. modimo a tlhogonolo fa moruti nna a bua ka mofago a ba bua gore re supe sentle ka leeto le sentle re le pake gore a na go a ntshwanelana a go a ntshwanela gore ke tlolele ka go Jorodane mokgwa ke noka e go na le mongwe emengfa o a leba sentle o checka sentle a checka dibuka tsa gagwe gore a o tshwanetse o loketse go tlolela go Jorodane re mo tlhogonolo ntatera lefala go motsega re go tlogela le modimo re go tlogela le modimo ke kopa gore ke tete ke bue ka gore ne ke rile ga ke batla go reragela ne ke batla go ba batho mo seporong ke utlwa batho ba ntse ba bua ka mara lefala mme ba kaya gore ka re ga ba mo tlhaloganya mme ne ke re ke le kaela gore ke motho o ntseng yang ke tlebele nna ke setile ke ntse mo setilong le go mopaka banna le go paka ka ene sentle le phuthologe le mo tlhogonolo le phuthologe banna le bua ka mara lefala Yeah. Lene
bua ka mmaosadi Hey. Hallelujah. Hai. Gore ke a sha ke a gatsela. Hallelujah. Ke mo gopotse. Ka gore motlhangana a peswa. Matayo kwa malome o bone ke le teng. Hey. Ke mo apesisi. Yes. Hallelujah. Ke a itse gore ke bua ka mang. Ke ne ke gola le mmaosadi. Ka lebaka fela la gore malome na le next door. Hallelujah. Go mmaosadi o re godisitse bana betso. O re rutile pina o re rutile go rapela. Ke ka mo go re eme mo ebile re sa swadi gore tla go bua ka mmaosadi. Hallelujah. Mina se fela di feelings tsa sone o re go tla se go fala motho ya ka tlapafali. Yes. Ya mo rena ga malatsi a ntse a feta. Hallelujah. Eka mo ga go ka go bala ka hallelujah. Ke go putsa ntate wa gago le yene modimo a mo etse ka gore hallelujah. Modimo wa itse ka ene le ena go re ka dira motlholo fela ntate wa matshaba ya re ga re emela mo ntate a go jara. Hallelujah. A go thiba phatlha ya mme a go tlhoke gore be go ya go thiba mme o mo le ena a ka tsa le banta a go jara. Hallelujah. Matayo a gago modimo a re thusa. Ke go potsa mme mago maosadi le ene mo botlhokong ba le mo gona le kwalo ke le reng dio tsotlhe tse di tla feta mme makgetsi di tla fetela ruri a go te di tla bua mo tseleng ga te di tla fetela ruri botlhoko bo le tsone dikeleditse tsa rona tse di tla fetela ruri. Hallelujah. Ke gopotse mosadi wa moshuneme lekwalo le lengwe ke le reng ka letsatsi le lengwe Elija nna mo etela. Elija nna feta ka ena mo dumedisa gore tota monna yo ga nna ntse ntumedisa jaana nna ke ka mo direla eng. Hallelujah. Gore ke ka mo direla eng ka lebaka la gore monna wa o tsena fa ga nke a tlola la palame ke monna ya ntumedisa. Hallelujah. Lekwalo ke le reng ga nna le tumalano le monna mogolo ya gago gore a re mo agele ntlo ya ko godimo gore ga a tsena fa se ka tlhela a feta a tse boroko. Hallelujah. Ka tsatsi le lengwe Elija ka ona a tlwaetse go nna a feta fela a ke rena se a dirile gore ke ga a fetang teng ya ba mosadi o mo re a re go agetse. Hallelujah. Re go agetse ntlo e kwa godimo wa go lala teng o sebela motlhankare nna re mosadi o ga ntirela jaana ke mo direle eng motlhanka o re ga ana mora mo fe mora. Hallelujah. Ya ba mosadi o bona mora bana betso ka letsatsi le mora o ya le ntate a go ko tshimong ga ntse a le ko tshimong wa swa. Monna o re mosadi monno wa tsotsi o tlheleng a feta fa o go file feiki fela ya mora yo sule ya ba mosadi o pala mapitsi a gago ya itshepang mosadi a pala mapitsi mona kgetse mosadi a pala mapitsi a latele Elija a ke re na itse gore ha go le botlhoko ke le bakae. Hallelujah. Kana re betla tsela re gakolla mme makgetse gore botlhoko ga bo bolae go na le go botshabelo. Hallelujah. Ke bona mela pitsi o latela Elija ga tsa tsebile ko Elija gore o ra motlhankare mo latela mosadi yo le mare modimo ga mo mpontsha modimo mo ntimile ga mpolelela sepe ka ena ya ba motlhanka o tsamaya le mosadi a re o ya go tsosa mora ga tsena ga tsoge a kere ke bua ka tsela e nngwe. Hallelujah. Mora ga tsoge ga tsoge. Hallelujah. Ke bua ka ba ba tlanne ba ntse ba re mme maosadi ke mosare ga tsoge. Hallelujah. Elija wa ya self ha tsena o robala mo di mogamora le bona ke le reng a robala mo di mogamora molomo le molomo matsogo le motsogo di mo tsa bona tsa mana ya ba mora wa ethimola bana be. Hallelujah. Ha go logela Elija mme makgetsi e tla mora tsoge mora tla tsoge ka gore ke a itse gore ga go le botlhoko mora wa swa. Hallelujah. Wa ipotsa gore na re modimo nna ke mo diretseng na re ke nna sa iko next door ka goreng
ka goreng lekwalo ke mmina se fela ke gore ba ba tshepa morena ga se dikhutsana bofumeng ba bona wa ba tsebela halleluja modimo a re utlwela botlhoko bana beso ga se gore ga re batle go bua ka mmaosadi re santse re pompa kana o ne se motho wa nama ke wa emelela fela o bua ka mmaosadi ka gore o tla ithalaka fela re sa itse gore wa reng go batla moya a o samati go batla moya gore nne re ra magugu a elizwe a yo sala e mathuleni re bua ka mmaosadi modimo a re thusa halleluja re binele mmaosadi ka gore ne le motho ya binang re tlatse mmemago bo mmaosadi ka moya mora wa gago a tla tsoga ga ga ratla go dira sepe fela bane betso re tletse go tla go tsosa mara kana le ba rara gagwe ba utlwile botlhoko ke nako ya gore re ba tsose e re ga re emelela mo fela ba itse gore botshabelo ke Jesu
Hallelujah. Hallelujah. Ina na kiri kene. Yeah. Ah. Hallelujah. Amen. Masa yi kai dia. Lord mighty. Wana na ka. Yeah. Hallelujah. Ngate mu rutu bilare. Ndia urese. Azu ngambara ko. Hallelujah. Dinna ke sona ne. Hallelujah. Por que como você? Por que como você? Hallelujah. Muami wa muhe. Yeah. Muami wa muhe. Yeah. Tuwan ga ba ku. Yeah. Hallelujah. Amen. Yana ne gere ba tuwetu. Ayo habe maro ro pela. No na le me disko la ti. Hallelujah. Disko na na ro na. Brother ro ka como você? Yeah. Hallelujah. Amen. Keke ka homusa. Muai musa kutu. Que nete. Kanse pefo samoya. Oju marasona. Bale sebe tineda. Ekolo semore.
go monate jaaka bana ba monna ba agile mmogo Yes. ka pelo le nngwe hela. Haleluya. Bana ba monna le mongwe hela. A re age mmogo ke kgona le bone mosebetsi o ne o nna motlhofo. Yeah. Haleluya. Amen. Nna ga ke na mafoko a kgomotso ka gore ke tlhoka kgomotso. Haleluya. Se sengwe hela se ke se bone mo go ausi. Haleluya. Nna ka se ka hit the hell. Yeah. Haleluya. Haleluya. Le maabane ke mmone hela kwa ke sa mmone na mpo. Gore go ke nnang te go dine. Hallelujah. Ngwana mma ka be ke ba emisa tsware. Le rona re rara krasete. Le no fa mo ba biditsweng. La ga ke hele bone le benya ali fifi Hallelujah. Hallelujah. Ga motho a emetse tshabe go mochaisi. Pisa ga go ga go fa go ebela. Ga ke ma moruti o bua wa seba mo tsebeng ya ka gore ka ba gatsetse ke tloa ke busetsa ka. Ke re nte ke eme. Ke ikopela kgomotso le nna. Batho ba tle ba nkgomotse. Hallelujah. Ka no tsaya ka le biditsweng ka teng. Modimo wa tshwanelo re na le dibini go mme ga ba lega ba palwa ke gore ba dintsa dipina re be re tsaya pina re e baka sebini sa itse gore ga pina le koding se go se yang gore e temole ja nna le dibini tsa mohutamang ke na ke le sebini go tswala ga le go sa re gore ke ka palwa ke go bina bina jaaka ke itse dibini di bina go ntse ba kgone go ntsha dipina go utlwale le teng go bone Thank you, God, for the minutes and to the dinner. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Obane monna yo motungo ke modiri ka nna. Hallelujah. Le bile ke le shika la ga etso. Yeah. Ba ba tsimare ba kwa ran pedi mmogo. Hallelujah. Ka utlwa le nna ke ra a butse ke mara a kere nte re go ba ga etso le ga ke na le sello se se tshwana le se kwa ga rakgadi. Hallelujah. Me ka morero wa modimo go ne ga na le thulaganyo ya gore bone ke ba mo profeta nyana se khabalale. Hallelujah. Ka be ke le bo ga kere mme le nna ke ta go gata
ko go mmotlana Bibele re ditampele ba morena le go sieleng sebaka gobane o tla tseba go feta go tsebane ka letsatsi le lengwe ba kao lengwe go na le mantswe a kileng a re ke itlhala batho ba le jeng halleluja ka ba botsa dipotso ga ke tsore a le ka tsoko gore ke le botse mme le tla nkaraba ka nako e le tla nkarabang ka yona a kgotso ya modimo ba mme re leboga modimo ka gobane ga gongwe re kopana e le ka dinako tse e leng gore ga go monate mme batho ba ba neng ba sa go tsebe ba simolola go go tseba batho ba ne ba ithaba re ga ba nkitse ba tla nkitse a kgotso ya modimo ba ka gore go na le mantswe a reng ka letsatsi le lengwe go kile ga nna le potso ye reng ke mang yo e seng moleofi halleluja bibele ya re kreste ga a na le batho ba e leng barutwana ba gagwe ba re ne re itse gore ba ne ba mo sala morago ka letsatsi le letsatsi ka nako ya teng ga gone go beile mo go tsana ga pele ga lentswe le ne la re motho mongwe le mongwe o lokela gore a ne a kokisile ene mo teng a ineele bogo la gagwe kgotso ya modimo kgotso ya jesu mme bibele ya re batho ba ipotsa gore a mme go tswa le bo rona bo sefako re le mo teng halleluja kgotso ya modimo motho yo a itseng gore o rwele bowai mo magatlheng a gagwe a gata kgato tse pedi a boela morago a le nna ke a tshwanna halleluja ka raya batho ka ba raya kere ba kao lengwe bibele ya re go na le sephiri se se tona-tona se se mo baebeleng halleluja se ke dumelang gore bontsi ba rona ga re se tsebe kreste o ne a raya barutwa ba gago a re mongwe mo go lona o tsile go nkeka halleluja ga ise a ka re sefako ga ise a ka re tafita ga ise a ka re semamang halleluja a re mongwe mo go lona kgotso ya bane kgotso ya modimo ke sone se mona ba kao lengwe bibele e bo e hisa ebile e be tshosa ka gore mo teng ga maina a kwalwa go ate Simone Petere le mang le mang le mang e be go te kgoma halleluja le go te Judas Iscariota yo o neng a mooka halleluja a modimo re thuse ba kao lengwe ka gore mantswa ke mantswa a ntshwentseng gantse ke tsamaya mo diphuthegong tsa batho ba modimo halleluja gore ba iha kgomae halleluja leina la gago ga o ka bona le setswe ke kgoma ko morago go a go buiwa sengwe ka wena kopeng halleluja kgotso ya modimo ga gona jaaka go ka seke go bui ka gona ka gore moruti wa me go a gote sefako moruti sefako o le wa legodu halleluja batho ba sutha boruti bole ba me ba tsenya bogodu mo teng kgotso ya modimo kgotso ya jesu ke ne ke re ke le kopa ba kao lengwe batho ba re santseng re ya go boka morena re ntse re thabela wena mme ruri a re emiseng gore re re batho ba bongwe ba rile halleluja let us stop gossiping ga o batla go itse ka nna botsa nna kgotso ya modimo ga o batla go itse ka nna botsa nna gobane ga o ya go botsa anthe a gore o le ke ngwana wa nkoko o jena le jena le jena halleluja thuto ena e ke ne ke re ka gore ga ke motho o ke timanang ke lenene kgotso ya modimo kgotso ya jesu gore wena o ipatle gore ga lebitso la gago go tsena kgoma ga teng sengwe sona se tilo go buega halleluja kgotso ya modimo ke gone mo ke reng le sona sephiri se ba kao lengwe se se mo baebeleng se segolo go lekana ka ga o ka se tsaya wa se rua mo teng ga maikutlo a gago ga o ka tswa iphitlhela ka letsatsi le lengwe o bua ka ngwana wa mme o mongwe kana ka wa mosadi o mongwe kana ka rre wa o mongwe halleluja kgotso ya modimo ke
nkile kgaitsadi yaka ya ke na le thoko ke ya re bosigo a lora a le gaufinyana antoe no itse go opela bogologolo a ke itse gore go rile ngwana wa mma ntsha go bosigo halo ka gore ke nngwe ya dipina tse e leng gore ka se sebaka se re tshwanna ke gore re di opele kgaitsedi yake halleluja re itse gore motho wa modimo o nkile leeto le le saletseng nna le wena ge se botlhokwa ke gore batsadi ba ga rona masika le lona ke le kopa ke re lopolola ngwana wa modimo le ena a tsamaye a ye gaeng labo a se ka ya teng a kgathameditse madi ka gore ga a tsena kgotlelela ga bone wa go botswa gore wena o fenang re phodisa ko motseng mongwe gape phakalanthalo she was still young and active a le motle ne le motho o motle motho Hallelujah. santse ke mo gopola sentle ka ba ka ra mmotana ka rena re motlholo wa re ke mamotse a mpolela gore a botse ke ene mmaabo Hallelujah. le modimo o re utlwela botlhoko ka gore ke sone se le ke re mo gololeng ka gore dipotso tsa ta thana ke go di araba di tla be di sa siama gore a ka di araba wa go bua mantswe a reng ene kana ba ga itshoko motseng kwa ba ne ba ntelela ke gona ka le bonang ke tla ke kgamathetse ke le tjena halleluja gololang kgaitsedi ya ketlheng batswalo le ene masika le ene a tsamaye a ye go ithobalela ruri ke tshwana le terekere ya Mercy Faction halleluja ya leotwana le le ko morago le ga e ka phantšhela mo bolemeng bo ke mathata halleluja mme gongwe ga modimo o ka ntla matshediso kgantele go tla sha legolo go sala molao ke ngwana wa apostolo e tona e tsenang ke ntateng
Inkele batho ba ba rategileng le mana ya nngwe ya re ntaele morena ke mofu wa gago thato ke tla etsa ya gago yotlhe ga e ka nkimela dumela go ntla dima kgotsa tholo ga e ka nkimela dumela go ntla dima kgotsa tholo go mothanke pagamang ga gare ga maru ke sia lefatsheng la mathoko ke tlane le nna ke bine ke finyele go ba gaufi le morena mathata ke laete modimo kgotsa tholo le ga gona molato betho ba ba rategileng modimo kgotsa tholo go na le mokgapi wa le nna o ke batang gore ke heta ka one ka mmaetso modimo kgotsa tholo ke batla go leka sengwe ntate Bokhuto botoka re taba taitie mo phakela ke go duele moruti ke batla o ntsenye go gongwe ke batla baapostolo ba le bone go tle go utlwalesege re o kgathantsha moya wa ga mmaetso gore phakela le rona ga re hisa mmele wa gagwe re bo re tlhaloganya se re se dirang ke batla re gopole masasa ntate Bokhuto a kompinele mane Batsamaile to Jesu o lale le nna ntatega ga bula lekwalo o bua ka Joshua a bua le bana ba Iseraele a re banna ipaakanyeng baakanya megawa ya lona Jorotani le ya go motshela malatsi a le mararo 3 days le ba go tswa tsholofa gonne Jorotani le ya go motshela malatsi a le mararo gonne Kristi o re baakanyeditse le gae la rona moya o la
go tsa tlholofa gonne ntate o re baakanyeditse legae leo re yang ko go lone dimo go tsa tlholofa le maeso a leng well prepared go rogile mo go lone dimo go tsa tlholofa go na le sengwe ntate Matshaba ke batla go heta ka sone motho o bopile ga tiri ka siana ke motho o bopile ga tiri batho betso ba ba rategileng ne ba go tsa tlholofa le bopala ntha ke la mosobopelong ba bongaka ba supa gore ga motho a le mo teng ga sebopelo wa tshela mme ebile go na le malatsi a beetsweng gore a ba a tshela a ba le mo sebopelong ga to tshela le baka le le kae 9 months dimo go tsa tlholofatsa a tshela a le mo teng ga sebopelo go na le karolo e nngwe ntate Matshaba e bua go the umbilical cord yone e neelang botho botshelo mo teng dimo go tsa tlholofatsa yone motho dimo le tsogatseng 9 months ha sena go tswa dimo sena go monela bokgoni jotlhe le thata yotlhe ya go ta go tshela mo gare ga lehatshele o beelwa selekanyo gape dimo go tswa le thuso o beelwa sekgele sa gore tsamaya tshela mme kwa lehatshele go na le di-terms and conditions dimo go tswa tse di mo bukeng ya ga ntate Joshua e moruti mo profeta ga ke tswa ko tempeleng kgantene ka tshwengwa ke Joshua duma mme ga rete rothe ga kere duma le tsogatseng modimo ga tsena go mo neela bokgoni jotlhe ke gone o moraga re bona di-terms and condition ke itse o ikgethela modimo le tsogatseng eso please ka ke wele mekente modimo go tsa tlholofa ga sena go dira jalo batho betso ke legato la bobedi go nna le legato la boraro le maeso le mmonang a le mo go sone modimo le tsogatseng ke batla go botsa potso ke mang yo o gakologelang botshelo jwa ga le mo sebopelong no akanya hela go je di-second go je di-minute just a second wa akanya hela ke mo gakologelang letsatsi le ane a goroga ka lone mo lehatseng dololo ba di motsadi ya kirene obvious ga gona upe wa rona yo o gakologelang letsatsi la ane a goroga mo lehatseng never a o ka utlwa gore o re nya gongwe re ta bona re ira ya dumela tsogatseng so ga gona upe yo o gakologelang letsatsi la botshelo jwa ka kwa sebopelong ebile ga gona upe yo o gakologelang letsatsi la go rogileng ka lona jaanong batho ba ganetsang tate Matshaba ga re bua ka legodimo la boraro ba re ga gona dilo tseo gobane mmele wa motho wa katelwa bona letsatsi la ga o tswa ka lone bona ga tshelle ga ka kwa le gakologela ebile ga o kita o gakologela botshelo jo nne o botshela bona ga tshelle ga o bona o sa gakologele botshelo jwa ka ko sebopelong o itse gore le jonego gore o kile ba ga nto ga iregala but thank you the terms and conditions supply rules and regulations gore amme o diri ke mana yare ya moruti yare ipaakanyeng lo baakanya mehago ya lona terms and conditions rules and regulations kids shalom Hey. a dumela sister Hallelujah. Amen.
ga o kitla o tlhola o bo Hallelujah. Hallelujah. Yeah. Ke gopotsa mmaosadi. Hallelujah. Yeah. Amen. Ke gopotsa dinyago tsa gago. Ke mo gopotsa ka mokgwa le gore ne e re go gongwe ha re ile go tshameka. Amen. E be re na le mantsinyana a nna a kgatlha e le ena a simolola. Amen. Yeah. Lona barata go fela motla